Ini Facebook go video nai tongpru kaisa video nukha khoroksa borokni obongkha CPIM political party ni khoroksa TYF ni khoroksa leader na so bini bumung kha Kaushik rai Debbarma so ang botini chini Maharaja Pradit Kisur mani ko Bubagra no sauze ADC area wo sakri maya bigra khangra bororok omhai kwbangma bo kok saka bini Facebook video je nukmani hingke tini kwbangma kok khnawi bini kok no khnawi kwbangma borok wansarok bono sajak kwbangma borok wansarok bono nunghai leader na nango nunghai se ADC area wo leader tongnai nango hinso but tini ang bini kok no khnawi kwbangma tabuk phano CPIM bo chini tipra sarok bwkha bera wi tongiko nor wan sukde nai CPIM jepru manik sarkar mukhyamantri chanani phaika a jorao UBLF nei wan sarok united ngui tipra sarok no lama ka sui tani botharmani lama o bumkhitarei boror tipra sarokni sakao bumkhitarei botharmani tei obotamni bagui khlaika hingke chini je Tiger Foods tei NLF tirok Tripura hani illegal immigrants rok no rwkhlainani hinui khorang tisamani bagui CPIM ni manik sarkar mukhyamantri tongpuru bo omahaike illegal immigrants rok no bajirinani bagui bo obahai samung khlaika haipono chini tipra sarok budia saimia olai bumarok no obahaike chini borok satok jakmani no tini jodi no je somoyo Tiger Foods tei NLF tirok jepuru illegal immigrants rwkhlainani bagui samung tangui tongpuru jotto tipra sarok miliwi CPIM phanungthung Congress phanungthung jotto miliwi o illegal immigrants ro rwkhlaika hingke tabukni o jorao o kwtal generation rok asuk wan sarok bai satok pitok khlaijaknani nangla khamu awni bagui je tini bo obahaike live video phai kwbangma kok sapaika je jini ADC government ni bare Bubagra ni bare kwbangma kok sapaika on bagui bosau je Bubagra no reply redi nini omhai kok rok no sabo reply rnani jeng already saiman tongo kuna beser ekregei nung norok ni je CPIM party agi je tongpuru emon ki illegal immigrants rok no jagari kha ADC area ni andaro je 1985 o tipra sarok ni bagui swnamjakmani a jagao pojonto si norok ni CPIM rok illegal immigrants refugee wanjui rok no Bangladeshi rok no asuk thai eba tong thai jaga rwnani bagui chengkha omosi o CPIM rok ni tomung chung nukjagui mano communist party rok ni tomung kwbangma illegal immigrants borok ni bisingtui habui tongphaio Tripura hasteo vote bank thungnani bagui on bagui Tripura sarok sisanani nangnai omohai khoroksa khuruksu borok tongma bai chini Tripura sarok ni mind divert khai borok omohaike wan sarok ni support tarangani nayo ari nini sakri pakri develop bungnani jodi nini hawo nini borok power tongi man khanka abo haino ngui thanai sudu borok sarkari ni sakri siming nangya जों chini borok no income source ni lama phunuknani nangnai sudu sakri simingya kwbangma hastebo thangui nai di nung Delhi o thangui nai di Gujarat o thangui nai di Hyderabad Telangana o phai nai di Bangalore o thangui nai di joto da sarkarni sakri khaimang da banchi bai obhaya o jagani borok develop mani bagai bongni hawo borok rajotto khai tongmani bagai borokni hano borok develop khlaiui kwbang private job khlai se o jagani borok banchiu income source ni lama mano je jagao Tripura hasteo chini borok kuchuk hapango eba Tripura rajyo no chaloknai wngkha hingke chini borok bo omohai wngui mankhamu sudu sarkarni sakri siming nai tugui tongnani nangla khamu kwbangma private company koto tubui mankhamu ADC area o kwbangma Teprasa area o jaga khali tongthani o kwbangma factory rok khulogui chini borok no samung tangnani lama rui mankhamu जोंनि जे सरकारनि साख्रि सानजा जों नास नांगिया सरकारनि साख्रि न जों नांगिया जों सरकारनि स्लाइपनो साख्रि गाहाम खायमानो प्राइवेट न जों लामाव क्लाय मुंसासुक एक्सिडेन्टनि थाखाय चिनि कम्पानि फायै 15 लाख 20 लाख पे खाय हस्पिटल सरकार दा मो हाइते रिबा PF तंगौ
bosore bosor graduate mano sanani nungnani free officer jongbo private company won chakri khayo aun bagi Kaushik roi Debbarma no sanani musungu nong noroni je CPM party emon ki illegal immigrants rongno jaga rakha wansugina ditini oboni bagi tipra sarokni tongthai jaga kemati ngidung jodi tipra sarok power tongui man kanke tipra hastebo tini teki sale tipra sarok rang pusa ajinani lama man kamu sudu sakri khaisimingya business khaiman kamu bepar thungiman kamu distributor ngiman kamu khoroksa bororok chicken mikon factory ni malik phano ngiman kamu sudu sakri lollipop phunu gui bororok no party vote tudului pura dongso khaikibe ka CPIM sarkar communist party rok jini borok bo o sakri ni mindset karna nangnai ni jini byaktigoto yakung bai thang bsar nangnai ni o sarkar ni sakri siming naisigi tongma baya